AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta ile Büyükşehir Belediye Başkanı ve AK Parti Konya Büyükşehir Belediye Başkan adayı Uğur İbrahim Altay, Doğanhisar ve Ilgın'da seçim koordinasyon merkezlerini ziyaret ederek vatandaşlarla buluştu. Heyetin ilk durağı Doğanhisar oldu. Doğanhisar önemli ve farklı bir dönem yaşıyor şu anda. Cumhur İttifakı'nın vermiş olduğu güçle beraber, Cumhur İttifakı'nın adayımızla beraber bu seçimlerde hiç görülmediği kadar büyük bir başarıyla çıkacağımızdan eminiz. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekti. İnşallah yeni dönemde birlikte çalışacağımız bir ekip oluşmasını arzu ediyoruz. Bugüne kadar Doğanhisar'a 64 milyon liralık yatırım yaptık Büyükşehir Belediyesi olarak. Burada en önemli payı da tarımsal sulama ve tarımsal destek aldı. İnsanların yaşadığı yerde gelir elde ederek yaşadıkları yerde mutlu olmasını arzu ediyoruz. MHP Konya İl Başkanı Murat Çiçek de Cumhur İttifakı'nın sandıktan zaferle çıkacağını vurguladı. İnşallah 31 Mart 2019 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde başta Doğanhisar, Konya ve tüm Türkiye olmak üzere Cumhur İttifakı kazanacaktır. Doğanhisar'ın ardından Leyla Şahin Usta ve beraberindeki heyetin durağı Ilgın oldu. Ilgın Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışında konuşan Genel Başkan Yardımcısı Usta, önceliklerini şu cümlelerle sıraladı. Geldiğimiz attığımız her adımda önceliğimiz vatan, bayrak, millet dedik. Davamız, derdimiz bu ülke dedik. Bu ülkeyi bölmeye, parçalamaya çalışanlara karşı dimdik ayakta durduk. Bugün yine öyle bir süreçteyiz. Geldiğimiz bu noktada hepimizin büyük bir özveriyle çalışarak Türkiye'yi ayağa kaldırdığı bu dönemden tekrar çöp, çamur ve çukura sokmaya çalışanlara fırsat verilmeyeceği bir seçimin arefesindeyiz. Eğer biz bir ve beraber olursak, bugüne kadar milletimizden, sizlerden aldığımız güç ile 31 Mart'ta da yeniden çok güçlü olarak çıkarsak, ülkeyi tekrar çöpe, çamura ve çukura mahkum etmeyenlere iyi bir ders vereceğiz inşallah. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Ilgın'a yapılan yatırımlardan bahsetti. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Ilgın'a 124 milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Bu sadece Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Ilgın'a yaptığı yatırımdır. Bunda prestij caddeler, şehir konakları, hükümet konağı gibi birçok önemli yatırım var. Aslında Ilgın'ın çehresinin 5 yılda ne kadar değiştiğini herhalde en çok sizler şahitsiniz çünkü burada yaşıyorsunuz. Açılışta AK Parti milletvekilleri adına kürsüye gelen isimse Hacı Ahmet Özdemir oldu. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz Ilgın'a sevdalıyız, biz Konya'ya sevdalıyız, biz bu ülkeye sevdalıyız. Taşına, toprağına, insanına, küçüğüne, büyüğüne hepsine ayrı ayrı sevdalıyız. AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı ise Ilgın halkından Cumhur İttifakı adaylarına destek istedi. Türkiye yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'yla bu şahlanışını devam ettirmek istiyor. Nasıl ki Haziran'da verdiğiniz destekle Sayın Cumhurbaşkanımız yeni hükümet sistemini hayata geçirdi. Şimdi yerel seçimlerle eli çok daha güçlenmiş. Hem yerelde ilçe belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, hükümetimiz güçlü bir şekilde hizmetine devam etmek istiyor. AK Parti Ilgın İlçe Başkanı Ali Erten, MHP Ilgın İlçe Başkanı Harun Ok, Ilgın Belediye Başkanı Mehmet Karahan'ın ardından sözü AK Parti Ilgın Belediye Başkan adayı Yalçın Ertaş aldı. AK Parti bugüne kadar hizmetleriyle kendisini göstermiş ve ispatlamış bir partidir. Belediyecilik deyince aklımıza İstanbul Büyükşehir Belediyesi, başkan deyince kuşkusuz Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Konuşmaların ardından AK Parti Ilgın İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı yapıldı, esnaf ve vatandaşlar ziyaret edildi.